បាទនេះគឺជាសកម្មភាពឡាយផ្ទាល់បាទរបស់ផេកឃ្លាំងរថយន្ត888បាទនៅព្រឹកនេះផងដែរនឹងមានធ្វើការនាំចូលរថយន្តទៅតាមមកដល់ថ្មីទៀតហើយបាទឥឡូវសូមតាមដាននៅការឡាយផ្ទាល់ទាំងអស់គ្នាបាទបាទនៅព្រឹកនេះមាន3គ្រឿងបាទគឺមាន NH200T016 មានរថយន្ត Porsche Cayenne 014ហើយមួយទៀតគឺ Mercedes GL 350បាទយើងឡាយផ្ទាល់រថយន្តដែលមានសភាពដើមដែលទៅទៅនាំចូលមកពីសហរដ្ឋអាមេរិកតបបាទខាងឃ្លាំងរថយន្ត83ដើមបាទធ្វើការនាំចូលផ្ទាល់ផងដែរបាទរថយន្តនីមួយៗគឺមានសភាពដើមទាំងអស់បាទលើចាំតាមដានរថយន្តដែលទៅទៅមកដល់ថ្ងៃនេះផងដែរបាទសូមចាំតាមដានទាំងអស់គ្នាបាទលើខាងឡានស្ទូចប៉ុនស្ទូចកុងតឺន័រដាក់ចុះមកបាទThank you.
và lâu dân rịp chôm cắt xíl và vô làn chính tạm bàn sắp hiệp làn tiếng ọc nế bà bà nế toàn cắt xíl đấy. Bà ngày nay cái mình là dân bay cường bà cho một bậc đi đá cái mình là anh ấy bị bòn tập một mối bỏ so export cherry cường hay là được dân phoi cho nên bị bòn tập buôn hybrid bà hay là một cường chết cứ sau đây bỏ mày chỉ bay rồi ha bà bỏ mày ra một suất bà là tam đan tăng học nếp bạn là trong cái này cũng là vừa cả cắt xíl và tu công nữa là bây giờ được chuẩn chỉnh và được chuẩn quy mình sự nghiệp đó và chỉnh màu là bóng cứ chị ở buồn rồi ha bà chị ở buồn rồi ha và được chuẩn chỉnh màu là bóng cứ ở mặt sau đây chị ở buồn rồi ha con người tôi ca cọ cho trình nào ấy ba sầm ra và rồi dân đi mua đi mua rồi bóc lên rồi dân tầm bảy bát sầm tầm bảy mà cứ mình là sập hiệp sát làn mua cứ ở mình bọc ba ba rồi dân để tôi ca nom cho một tô pi ra rót ăn một cái mà đong ba รถยนต์นี่มวยนี่มวยคือมีนแกทเนียจูนบ่าคือมันมีนบกมันมีนบังกระโดโป้บ่าบ่ารถยนต์มันเดินนั่นคือมีนสเปียบทำไมแซ่บแต่มันดองพอรถไหนบ้าบ่าพอรถไหนบ้าบ้าคุณบ่าบาบองเตะตรงจมูกดำไหลเตะตรงจมูกยังดำไหลหรือพอเหมียนเซ็งๆบองไอเตะตรงตามระยะเลยจุดซับบ่าเลยจุดซับขังเลอดำเหมียนปีแบบป้อนบาคือเหมียนเลยโซนจะสับปรำปีผมใบร้อยน้ำมันใบแปดใบน้ำมันสายที่คือเหมียนเลยโซนเก่าสับใบผมใบร้อยน้ำมันใบแปดใบบ่าเตะตรงจมูกยังดำไหลหรือพอเหมียนเซ็งๆบองไอคอลระยะเลยจุดซับปีแบบป้อนนักบ้านจุดจมูกนึงบ้านดำนางในลวดระบบแรงรถยนต์ผมไปโดยไปสับผมไว้บ้างนั่งปราบผมปีพอเหมียมเซ็งเซ็งเตะโต้จมวยออปชั่นเตะโต้จมวยดำไลแลนบ้าบอมโอนไอคอลสัวบ้านบ้าคือมีนสเปียบดามเนี่ยมันต้องคือยอมเอาคือมีนสเปียบดามคือมีนบกปะบังกระโดบอยเด้คือยังทุกการนำโจมตัวโมปีสหรัฐอเมริกามาดองบ้างคือมันมีนติงต่อปีเกเดนำโจมออกในขนมสก๊อตเต้บ้างคือบางไฮจะต้องความเห็นอัดบ้างแต่
តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ2000ដែលខ្ញុំបានប្រាប់មុនហ្នឹងបាទបងអាចខលសួរបានតាក់ទងជាមួយនឹងតម្លៃឬព័ត៌មានផ្សេងៗបាទបងអាចតងសួរបានបងបាទឥឡូវចេញមកហើយបាទស្អាតមែនតែនបាទថ្មីណាបាទនៅពេលដែលរថយន្តចេញពីទូកុងតឺន័រអស់គឺខាងក្រុមការងាររបស់ឃ្លាំងរថយន្ត888បាទនឹងធ្វើការបើកយកទៅឃ្លាំងតែម្ដងបាទឃ្លាំងរថយន្ត88ដើមគឺមានទីតាំងនៅស្ថិតនៅតាមម្ដាយផ្លូវសហព័ន្ធរុស្ស៊ីបាទម្ដុំទីស្ដីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីទល់មុខក្តាន2ផងដែរបាទបាទពេលឡានចេញមកអស់គឺក្រុមការងារនឹងបើកយកទៅតែម្ដងបាទបងប្អូនអាចទៅមើលនៅទីតាំងឃ្លាំងផ្ទាល់ក៏បានដែរបាទឡានយន្តគឺមានសភាពដើមស្អាតស្អាតណាស់បាទនេះបាទគឺសកម្មភាពបើកចេញពីទូមកតែម្ដងមីនៅបានគឺអត់មានបុកប៉ះអត់មានបាញ់បាទសភាពដើមគឺបើកចេញតែម្ដងមកដាក់ CL 450បាទបោកម៉ៅសភាពឡានមូលអានណាបាទបាទឥឡូវទៅមកក្នុងនេះគេថាគឺតើថត3ឬថត3អត់ទេគឺត្រូវថត3តែមកទៅក្នុងអីគឺមានសភាពថ្មីស្អាតតែម្ដងស្បែកពុកក្រោយបាទបាទ GL 450នេះផងដែរគឺប្រើសាំងបាទគឺប្រើប្រាស់សាំងបាទនេះគឺជាអូស្អាតមែនតែនស្បែកពុកខាងក្នុងបាទគឺមាន3ជួរបាទគឺមានសភាពស្អាតតែម្ដងបាទបាញ់ពុះវាគឺនៅថ្មីថ្មីស្អាតមែនតែនបាននេះគឺពុះផ្នែកខាងមុខពុះអីគឺមិនអត់មានរហែកអត់មានដាច់អីទេគឺថ្មីស្អាតតែម្ដងបាទបាទនេះគឺសោសោ5សោគឺមានមកមានពីក្របបាទក្នុងថងមកគ្របទៀតស្អាតណាស់បាទបាទឥឡូវយើងទៅមើលមកគ្រឿងទៀតឥឡូវមើលម៉ាស៊ីនតិចសិនបើកមើលម៉ាស៊ីនបើកមើលម៉ាស៊ីនដបូលមកតិចតើវាអូយកន្លែងបើកចេញចេញទេ015 015ច្រឡំផាច់វ៉ាវសិនថ្មីមែនតើសិន
lên trên này. À đúng rồi. Cái mùi sân đó. Mùi bà chị ở bà Mercedes chị ở 402 năm 2015 mày xa tầm đó bà. Bà bong tệ tôn cho mỗi đầm lấy bong ai call su bà tạm giả lê chú sạp xôn chất sập phẩm phí bằng bảy rối nâng bằng bảy bảy đám nâng bằng xa thiết cư mình lấy xôn cao sập bay bằng bảy rối nâng bằng bảy bảy đám chụp cho mỗi đầm nàng này lụa và bọc lên rồi dân bằng bảy rối bát sập phẩm bay bà nâng pháp ông phí đầm lấy nâng ở bồn miền lùm ấp xanh xanh bà xin mạp rồi dân đang ở nơi nông kháng bà nơi nông stock kháng rồi dân bảy rối bát sập bay bằng đá bà lấy dân tầm mơ một cương tiết mẹ Porsche bà trình mà hỏi chưa được chuẩn miễn sập hiệp mua xa được cái này thôi kể trên năm 2014 bà hoặc chỉ năm 2014 full option sao đơn đo không nói ra hybrid sẽ càng một phép bạc trên bị tù mà bà bà mà sân cứ nhung ban và hai mình hay bong cứ miền sập hiệp sạn nè mà sân bà họ sân đây cái đó là anh miền sập hiệp mây xa xa tạm đong bà cứ dừng dùng mà tỏ lại ở bong trong từ mới tối cứ ẩm tới chết cứ càng trong càng nghe loa khen rồi dần bằng bảy rồi ba sầm bảy nâng ba từ từ khen thêm đong ba từ khen cứ mình là tít tăng nơi mà đông tít đây ca cái này rom tây bằng tôn một đàn pi bằng bọn anh chơi từ mới là tối bả là đây ba trình màu từ hết khói và một cái đường tiết cư anh pi đôi tê xong là một mùa lỡ như châu tầm mơ tầm ngọt đi mơ bát xong là một cái đường ấy cư bà viên la bà mây bằng tên bà bát cái đó mới cư mình sập hiếp mây xe tầm to bà mình bọc bằng mình đây đấy anh pi đôi tê xong là một mùa export bà quýt bầy không chờ đi lỡ ở trong trang nghe vô chính nên là mưa là cơn khoát vinh và đo và cái tập là tranh mau pi khướng mình đi phong đá sau đây môi nó khoát môi bà sau đây chị ở bay buôn rồi ha pi pon đọc năm nâng dân khoát khoát cả dân năm pi pon đọc buôn và hybrid mà mình smart key đấy bà đây cứ smart key mình có smart key bà xôn tập buồn xôn tập buồn bà này cái kia phục hành khăn nông lương bà xa được tên nông tập lô ít mây dập hiệp mây xa bà này cái kiếp này bục hàng cỏi à đấy bà bỏ con cái kim cái máy sạc từ mà đòn rồi
cương ở mơ mà chung bà và miền bọc phải thế đi cứ cam phép lại to bà họ miền này đấy cứ chia sẻ cứ miền tập phép mây sạt ở miền ba miền này đấy ngó cứ mua mua lên đó làm đấy màu sạt sạt lấy chân mà pi cương ấy nơi một cương chết cứ ăn ếch pi ở tê mà lịch sĩ ăn ếch pi ở tê xong là muối export cột bay không cherry bà ai này cứ mà xin là bọc hoa xin là thông mây em đó xin mây xa nè bà muối mà xin xăng môn sân sang pra hybrid bà hôm nay giờ sẽ đấy cứ một môn sân được như là pra sang được như vậy tại admin hybrid đây sẽ bà máu cứ mây xa tầm đó bà thì chết là anh trên máu ó cứ khang trong cái nghe nằng bao nhiêu được khang tầm đó khang lợi dụng bằng bay rồi bay sau bằng bay bà để mình đi tăng thật là tam bằng đòi phơi sạc quần đồ xí mà đông tích đại ca cái này rồi đấy bà tôi một đàn pi phong đài bà bà bố này anh chơi cho mơ to nơi nơi khlem to bà với ai kho su tam được dạ lê tu sát đại miền pi bà bố bà cứ miền bà bố xe khát xôn chất sắp rằm pi phạm bay rồi nâng phạm bay rồi ba sắp phạm bay nâng mà mùi bà bố thích cứ bà bố smart cứ mình lấy xôn khát sắp bay bấm bay rồi nằm bấm bay bay đam được kia bà bảo bọn này kho su bọn mình em xem xe anh bà tiện tôi chúng mua đang đầm lay rồi còn mình sẽ phải cam bong đầm luôn rồi bọn mình xem xe anh ấy bảo bọn này kho su ban bà chụp chúng mua đang đầm nang hay lụa đã bỏ lên rồi dồn bấm bay rồi pass bấm bay bà đang prapi bọn mình xem xe rồi có đầm lay lan thì mua phong đai bà sống con bà là tham đa đợt chuẩn ăn ếch pi rồi tê bà một cái đường tiện là không tu tiếp tranh mà ấy bà ở bên miền sập tiếp mấy xa đôi mà đánh khla và sk cũng đã vô tranh mà ấy ba số stay bong nhom mẹ bong mà ra đây bong mà ra cọt ngày nắng cọt rồi vô bong ba trăm ơi anh ấy piot ba chật chân mà ơi bong sáng nay ba anh ấy piot xong là bong mui export cứ bay bong đông bảy đông bốn là sơn miên thị trấn bờ mấy thị trấn mà về làm thị trấn kia tôi bỏ do cháu từ nay luôn bà là bon trăm tam đan mới anh ấy chứ bằng anh ấy trình màu lời bằng mấy đó bông anh ấy hiểu tê bông lan mù sát mình bật bay đó bông mà sập hiệp máu cứ sát em đong bông nông kéo lại nhóm ơi bông mơ mà chung sân nói nông cherry bông bật phê đại sport nông cherry option bê tông pram mui bong đây thằng nóng cứ mây sáng đó bà ăn mình tên bà xuân tập một mối khai bay bà bình nhầm đó chờ cuối mối này mà mày à mày lại chua bà
chụp hay chăng chụp tiếp hay chụp hay rớt đấy mà bong ai chơi mà mưa muốn bàn muốn bong bàn mày mày chăng cứ nợ chụp đấy rồi mà bay mưa đó lén cứ nhiều vô phim làm đo ba sợ bỏ ấy rồi mày đây vậy đâu là anh mình thấy thế vô tới liên tức ba chỉ thầm đo giờ là toàn liên tức cả trong càng nghe chỉ thôi đây bà admin snap admin ấy thế là anh thay đầm đo ba mày xin mến bay mơ này ô mày mày xin bay mơ mày bông là nó sẽ đó bà xin mà chôm đầm đo admin snap admin ấy bông rồi thì tiếp những bạc tới bằng bạc tới kleng á bọn anh chơi cho mơ nó kleng bà một cái đường đi thăm mây mình tên bằng bà đây mày xin bay mơ anh chiêng bà cái mình khai lắm tới tầm trình bị tu bệnh máu bà ấy mơ sập hiệp hai nong cứ sạt phục ấy cứ miền hai cho miền lại đấy mau cứ thùng mây đây bà hàng nông hàng khéo cứ thùng mây mà sân ấy cứ thùng mây bạn sân sân mau bà là chúng hiền hàng mục ấy cứ thùng mây đây bạn miền đây đây ôm sân ấy cứ thùng mây bà đấy cứ tập hết export cứ bay bằng cứ bay xin làm đo trên bị tù má ấy mà sân ấy bạch liêng đấy tôi lan lanh tô cho mà sân lan bà sân ấy không mấy nè chạy nhanh nhanh vào bà chạy mình tu mốc cứ bạc brand nằm đoàn lan bà mấy nè một cái đường đi ba màu muốn bàn muốn bà lấy riệp trên nhá riệp trên tật khang ấy bà tới thôi mà ba bọn mình xem xe nâng nằm lấy bọn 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 ai chơi tao mơ to nơi khang rồi dân bọn bày đôi bài xong bọn bày to bà mình tì tăng ba nơi tạm đời phơi sạp bồn rồi xì mà đông tì xì ca gần đoàn tay nâng tôm một đàn pi phong đai bà lấy tịch tiết dương nâng ba tư khlang nằm đong bà là chỗ này mùi cứ mình sập hiệp đa âm bà mình miên bọc bà bà cứ thông mây xa tầm đong cứ khang khlang dôn bằng bầy đôi ba xong bầy thua ca nom chô to bà mình men tinh to bị khăn ông sọc đây bà cứ dương nom chô to đây mà đong bà rồi chuẩn thì mỗi mấy mấy mình tan bà tất nằm mấy cứ màu xa tận men bọc tận men chico đây đây bà bong thì tôi chỉ muốn đầm lấy bong ai call xua tam giờ lấy tua sáp ba son chất sập bầm pi bầm bảy rồi nằm bầm bảy bảy đam bà nằm mặc sai đấy cứ mình lấy son cao sập bảy bầm bảy rồi nằm bảy bảy đam được nhỉ chụp ngồi chụp mũi nằm đầm nắng này luôn bà nằm bầm bầm pi nằm lấy nằm bong mềm xem xem chun bong ôn bà để cha bà rom chụp phong lan từng ao từng phong đài bà lỡ nhưng mà nằm son mình chọn được ca lai tầm nâng nâng thua ca bạc lan vô tới khlen bà vô tập lăng luồn vô bầm bảy rồi ba sầm bảy đầm đong bỏ bom ôn bà miền chừng nào đó mà anh chơi cho mưa to bà sông học quân rock ca tam đan rồi bỏ hợp bom ôn cho mui nâng ca lai to rồi bỏ phết lăng luồn vô bầm bảy rồi ba sầm bảy bà sông học quân bom ôn bà đặt tiền cho tam đan nâng control trên nick rồi bỏ lăng luồn vô bầm bảy rồi ba sầm bảy bà sông tay em nó quân bà sông học quân bom ôn nâng ở chụp tại đây sọc bà vừa đầm là tân an mong nát xong chụp được ta xong nàng lo nâng bà nâng rồi từ tu tiên miền bàn cục đông rùa xa phòng đài bà xong ọc côn bà xong một chọc ca lai là ở vô làn được khlen ấy bà xong chơi anh tổng mơ nó khlen bà to tiết
bạt lan cứ màu sạch sạch nè bà sông ở quần.